zoo sawv ntxov nawb, nyob zoo sawv ntxov rau cov phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus dua thiab. Zoo siab hnub no rov qab tau ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab nawb. Hnub no kuv hnub zoo tuaj txog rau Looj Ceeb kiag lawm. Lub sij hawm tam sim no ces kuj yog lub sij hawm sawv ntxov nyob rau Looj Ceeb na. Peb los so ze ze nyob rau lub tshav nyob hoom qub ntawm no. Lawv lub tshav nyob hoom ces yog lub pem no xwb na, lub tshav nyob hoom qub yog lub pem no xwb os. Peb tuaj so kiag rau ntawm lawv qab tshav nyob hoom ntawm no. Ces ze no ces lawv lub tshav nyob hoom ces zoo ib yam li no xwb. Thaum ub tsis paub tias zoo cas na, tab sis mas lub tshav nyob hoom no kuj yog ib lub ntev ntev heev los li lawm. Qhov no rau puag tom ub puag tom no. Ces peb los so ntawm no ib hmos tso, tag kis no sawv ntxov no ces kuj yog tias pos pob huab tsis pom twg thiab. Ib pliag kuv mam li coj peb mus saib sab hauv, nqis mus saib sab hauv kev hauv na. Tam sim no ces tshav twb kub kub yam no. Tag kis no pos pob huab kawg tab sis tam sim no ces hnub twb tawm lawm ces peb mam li mus ua si na. Peb rov qab sawv kev tuaj mus ua si xwb. Peb yuav tuaj mus ua si, mus ncig tom mus saib lawv lub tshav dav hlau, saib lawv lub tshav nyob hoom thaum ub. Tsis tau pom dua li thiab no, kuj thawj thawj zaug tuaj xwb ces kuj muaj muaj siab kawg nkaus li. Coj peb mus na, kuv hnub zoo coj peb mus saib lawv lub tshav dav hlau thaum ub ntawd na. Nyob kiag ntawm kev tsheb sab tod xwb os, nws ze ze xwb thiab nws tsis deb na. Mus ko taw kiag qhov no nce kiag sab saud xwb ces txog na. Txog kiag lawv lub nroog Looj Ceeb lawm. Lawv lub zos no ho loj ne yom. Qhov no puag pem ub li puas yog? Tshav nyob hoom nyob saum no los? Coj peb mus saib na. Ces no ces peb txog kiag ntawm lawv lub tshav dav hlau na. No yog lawv lub tshav nyob hoom qub thaum ub los me? Lub no tshav nyob hoom Looj Ceeb los? Koj kuj tsis tau tuaj dua thiab los yog koj twb tuaj tuaj lawm? Thaum kuv tuaj, thaum kuv me me es kuv kuj tuaj thiab tab kuv coj tsis tau. Thaum koj tuaj puag thaum koj me me thiab puas yog? Kuv tuaj puag thaum kuv me me, kuv txiv tuaj Thaib hais kuv txiv coj kuv tuaj. Ces ze no koj twb 50 tawm xyoo ces yeej yog thaum ub puas zoo yam no thaum ub na? Lawv puas muab kho txawv yog me ntsis tuaj los yog nws zoo li qub? Coj tsis tau li yom. Los tom no kuv thaij nruab nruab koj lwm hnub koj thiaj rov qab tau coj peb saib tsev. Kuv, me koj los sawv tom no. Kuv thaij. Yawm txiv, yawm txiv Hav Choj. Txiv Hav Choj no yawm tsis paub li thiab, koj sawv puag tom plawv tom no ces kuv thaij rau koj lwm hnub koj thiaj rov qab laib hais tias tuaj txog ib zaug tau thaij duab na. Es kuv thaij qhov no, qhov no rau nrad no ces yog mus rau puag nram peb zos na. Qhov no yog peb txoj kev tuaj puag nram peb zos tuaj. Twb lig lig tab sis mas huab tseem dawb paug puag nram tej no xwb, tso kuv thaij ob nruab nruab no rau kuv me tso. Thaij qhov no rau nrad na, sab ntawm no tsaus tsaus. Ib ob peb, qhov no tsaus zog me koj tig sab pem os. No, lawv lub tshav nyob hoom no mas xam vaj deb tiag tiag qhov no rau pem. Lawv muab kho rau tshiab yom me yom. Thaum ub kuv yawm txiv hu yawm txiv Hav Choj no ces peb tuaj nyob teb chaws no nrog yawm txiv Hav Choj nyob, kuv yog Nkauj Hmoob Hav Yug. Koj Nkauj Hmoob Hav Yug los koj niam yog Nkauj Hmoob Hav no los? Kuv niam yog Nkauj Hmoob Hav, kuv yawm txiv yog yawm txiv Hav Choj. Ces sawv ntawm koj kuv thaij duab rau koj na, kuv thaij koj nrog rau ob lub roob puag tim no thiab. Thaum peb tuaj nyob rau teb chaws Looj Ceeb no ces kuv muaj 3 xyoos xwb. Tsis nco qab, laus laus thiab ces ntev no ces tsis nco qab tej no zoo lawm. Kuv thaij duab rau koj, kuv thaij koj nrog rau ob lub roob tom no, kuv pom lawv muab tso tso rau hauv mis thab nyub los rau hauv thau lub phaj ces pom ob lub roob tom no yog ob lub roob uas nrov tshaj plaws nyob rau lub nroog Looj Ceeb ntawm no ces kuv thaij koj nrog rau ob lub roob ntawm no na, lwm hnub koj tau saib. Tuaj txog ib zaug lawm ces khaws thaij tau saib na, kuv thaij ob peb nrab rau koj tso mam li thov lawv los thaij kuv nrog koj thiab. Ib ob peb, txhob tab maj os, kuv thaij ze ze li no. Ib ob, ib ob peb, tau lauj. Tso kuv hais kom lawv los thaij. Sab tim no ua ib co, ua ib lub Pom roob no rau pub saum no los li no li os. Kuv zoo nkauj tiag tiag os. Tim no yog ib lub vaj, tim no yog ib lub vaj thiab kuv tsis paub zoo thiab, ib chim kuv mam coj nej rau kuv mus saib thiab na. Lub sij hawm tam sim no ces ci ci ces tsis tshua pom zoo. Thiab kuv tsom lub tshav dav hlau no rau nej rau nrog kuv saib, nws yeej yog ib qho deb kawg los pub nram no los mus rau sab pem no li thiab. Mus qhov no pub tom no tag nrho thaj tsam ntawm no ces yog lawv lub tshav dav hlau thaum ub os. Lawv lub tshav dav hlau, lawv lub tshav nyob hoom thaum ub na. Tso kuv kom lawv pab los thaij duab rau kuv. Thaij duab. Kaj siab thiab kuv tus niam laus nkawd ces nkawd kuj tias tuaj deb deb tuaj ces tuaj txog ib zaug lawm hnav khaub ncaws Hmoob tuaj thaij duab thiab na. No ces nkawd thiaj nqa khaub ncaws Hmoob tuaj hnav thaij duab thiab. Tag nrho thaj tsam ntawm no ces yog tshav dav hlau xwb na, lawv lub tshav dav hlau. Kuv tsom ib nkig ze no rau nej tau nrog kuv saib. Nkauj heev li, toj roob hauv pes, ntsuab xiab xiam lus ib yam li no xwb. Txawm tiag lawv lub zos no ces lawv yeej ua cov tsev raws raws kev tsheb no rau pub pem li puas yog? Pub tom kuv pom lawv tso tso thaum lub phaj na es pom ob lub roob ntawd yog lub roob ntawd lub hu cas no, ob lub roob ntawd puas muaj npe? Paub yog ob roob ntawd no ces kuj yog ob lub roob es yam hais zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws yog. Pub tom ub li yom, tom tsob ntoo. Mus qhov no rau pub tom no. Koj pab thaij kuv me wb ob nrab nruab ho. Me los thaij duab ho. Rau kuv thaij duab na. Kuj tias no no thiab ces hnav sov sov no xwb thiab. Wb tuaj txog ntawm tshav dav hlau no coj mus khaws cia tau saib na, tsam lwm hnub ho tsis muaj kaj kuv niam ho tuaj tsis tau thiab ces kuv thiaj tau rov qab saib. Hnav cov khaub ncaws li no xwb los nej kuj txhob xav li cas vim rau qhov tias peb tuaj deb deb tuaj ces peb kuj maj maj npaj tsis tau ntau cev thiab. Tig sab pem no ho puas zoo, tig no. Qhov no, qhov ntawm no kiag ces yog lub tshav dav hlau nyob hoom ntawd, lub vaj pom lub tshav nyob hoom thaum ub ntag ces ib chim peb coj nej mus ncig qhov txhia qhov chaw thiab. Ze no ces thaij ob nrab duab ntej tso. Xab nam npis no, lus Nplog ces xab nam npis no, lus Hmoob ces tshav dav hlau ho lus tshav nyob hoom, lus Hmoob tshav nyob hoom. Ib ob peb. Ntawm tej koj sim thaij kom ze ze wb tsej muag no tsis tsawg sab. Me ntsia koob tiag. Thaij duab lwm hnub thiaj tau saib na. Ua hnav ko los thaij tau koj na. Thaij duab cia tau saib na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv niam peb tuaj txog ntawm tshav nyob hoom, ntawm qhov muab pom lub tshav nyob hoom no peb yuav thaij duab me ntsis no tau saib. Cia tau saib os, kuv niam los laus lawm na, kuv niam los laus wb los yeej los laus thiab. Tsam ib chim tau mus yawm txiv lawm ces tsis muaj. Txiv laus los peb thaij ib nrab ua ke ha. Yog tsam ib pliag tuaj txog ib zaug tau thaij ob peb nrab ua ke. Tshav kub dhau yog. Peb thaij tig sab nrad. Sab nrad tsaus, sab nrad tsaus tab sis tsis tshua hnyav, hnyav hnyav pom. Los peb thaij duab na, peb tuaj kom kuv tus txiv laus thauj peb tuaj ces peb ho los thaij duab ua ke ntawm lub tshav nyob hoom. Ib ob peb. Ntsia tom lub tom no thiab yog. Ib ob peb. Tau lauj. Tuaj txog ces thaij kom laib ib ob daim zoo nkauj coj mus cia os, kaj siab os, neb twb xab laj nqa khaub ncaws nkawd nram tsev tuaj. Zaum ib yam hauv av kiag na, ib yam tias koj twb tuaj zaum hauv nyob pem lub tsev, lub tshav nyob hoom na. Puab mam tias li no na. Thaij ne, kuv thaij ne. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb. Ib ob peb, zoo kawg. No ces kuj Kaj Siab nkawd npaj tau khaub ncaws Hmoob no kuj npaj tau tuaj hnav thiab tab sis kuv tsis hnav, kuv nqa tau rau hauv thiab, ces kuv hais tias tsis tshua xab duaj thiab ces kuv thiaj tsis hnav na, ces nkawd thiaj hnav. Nkawd kuj tias tuaj txog tshav nyob ib zaug, ntev ntev mas tau tuaj thiab ces hnav khaub ncaws Hmoob thaij duab. Ces nkawd kuj nqa khaub ncaws Hmoob no puag nram tsev tuaj thaij duab ntawm no ntag na, npaj txhij npaj txhua tuaj. Ces tsis no peb los thaij thaij duab ntawm no, ntawm lawv lub tshav dav hlau ntawm no. Kuj yog tias tuaj txog pem no ces kuj no no thiab, kuj nqa tau lub tsho sov ntawm no hnav tuaj thiab, tsis no tshav kub kub ces peb txuas ntxiv ntawm no mus ces peb yuav mus nce lawv lub roob pob tsuas na, peb mus nce lawv lub roob pob tsuas thiab mus saib Vaj Pov lawv, thaum ub lawv tias Vaj Pov muaj ib lub qub tsev thiab na yom, ces kuv yuav coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws nrog kuv Hnub Zoo mus saib ua ke na. Peb yuav mus nce lub pob tsuas ntawd ces thaum peb nce mus txog saum lub pob tsuas ces yuav tsom tag nrho pom lub nroog Looj Ceeb no tag nrho rau peb sawv daws tau pom ua ke na yom. Ces qhov tam sim no peb nyob rau ntawm no ces yog lawv lub tshav dav hlau na, lub tshav dav hlau qub, Vaj Pov lub tshav dav hlau qub thaum ub. Ces kuj yog ib qho deb kawg nkaus li. Peb taug kev me ntsis me ntsis no rau pem na, kuv coj peb mus ua ke no mus. Ces ntawm no ces kuv yuav coj peb mus nrog kuv tus niam laus nkawd tham seb peb yuav mus qhov twg na. Tsis no peb yuav npaj yuav mus qhov twg txuas ntxiv os, los tso thiab txiv laus. Nce mus txog saud ces pom tag nrho lub nroog Looj Ceeb no yom. Ces tom qab peb mus ntawd los ne peb ho yuav mus qhov twg ntxiv thiab? Qub zog Pham Kheb los? Koj rov qab coj peb mus xyuas lub qhov tsua noog, qhov tsua pug khaum saud, peb mus thaij ob lub npau txwv thiab cov pob txha saud. Peb mus puag nram Pham Kheb los ces peb mam rov qab los nce mus saum lub qhov tsua saud. Ib co mos txwv thiab muaj ib co pob txha Hmoob saud thiab no ces. Nrog peb mus na, nrog kuv tus txiv tsev thiab kuv tus niam hluas peb mus hnub no, yog kuv tus niam hluas yuav roj tsheb rau peb thiab yuav peb tuaj xwb na, ua tsaug tais puab, yog tsis muaj koj ces peb tuaj tsis txog pem no thiab na. Kuj yog peb peem peem ces peb thiaj tuaj txog, xav tsis txog tias yuav tuaj txog thiab. Los kuj yog zoo muaj cov txiv laus thiab niam laus lawv pom qab lawv coj tuaj thiaj tuaj tau na. Yog tsis li ntawd ces yus kuj ib leeg xwb ces yus kuj tsis tau tuaj thiab cov laus kuj tsis pub yus tuaj thiab. Ces yeej yog tias muaj lawv cov loj lawv coj peb tuaj, ces peb yuav mus qhov no rau pem na. Ces kuv hnub zoo yuav coj peb mus nce pob tsuas li kuv tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd tham tham ntawd na. Ces peb yuav mus qhov no rau pub pem lawv ib yam li hais, yuav coj nej nrog peb mus ncig kom thoob lub nroog Looj Ceeb ntawm no. Lawv lub nroog Looj Ceeb no ces yus hnov lub suab lub npe xwb ces ua rau yus twb nteb thiab yus xav paub xav pom kawg nkaus li. Tab sis thaum yus tau tuaj pom kiag no ces kuj zoo li yus zej yus zos xwb thiab kuj tsis muaj qhov txaus ntshai thiab tsis muaj qhov uas rhiab npaum cas thiab na. Tsuas yog hais tias yog ib lub zos thaum ub Hmoob nyob, Hmoob lub qub zej qub zog puag thaum ub, nej cov niam cov txiv thaum ub nej nyob lub zos no ces nej yeej paub tias lub zos no yog lub zos muaj Hmoob coob nyob npaum cas na. Ces ib pliag kuv mus txog saum pob tsuas kuv mam li tsom tsom tag nrho lub zos no rau nej tau nrog kuv saib ke na. Pais xwb ntag los. Tej tsheb no pais ntag na. Nkawd kuj loo thwv hnav khaub ncaws puag nram tsev tuaj thiab. Pais na, pais na, peb yuav mus qhov no rau pem lub pob tsuas na. No pais na. Neb ua li es thaum ua hluas nkauj hluas nraug es. Pem no toj siab ho. Toj siab kuj muaj tej hab ub no txhij txhua no. Lawv tsis ua khoom no. Qhov no tod tsis muaj tsev os, no tod yog qhov npaj pais rau saum. Peb mus noj hab kiag, peb thiaj tsis laib mus muaj maj mov na. No ces peb los noj su tso, peb mam li mus nce puag saum pob tsuas na. Peb yuav los noj su na, tshab plab ces peb yuav los noj su. Wb mas noj ces wb hnav li no, nyiam na, hnav no wb zoo nkauj lawm. Dab xwb os, cov puas zoo ces nyiam. Ib pliag kuv mam li pais hloov khaub ncaws nrog nkawd hnav thiab kom phim nkawd. Es peb noj tso. Pem no ces tsis tshua muaj hab fawm hab qhaub piaj xwb. Tsis muaj dab tsi li. Niam, koj puas noj dab vam os? Xeej lawv mas ua los xwb. Kuv tus niam los yuav, koj los dab tsi, koj los yuav dab tsi os? Meb puas noj ne yom? Yog, yuav ib daim paj nyooj no rau meb. Yuav ib qho paj nyooj. Koj yuav lwm zoov los? Coj pes yuav coj pes rau peb noj qaub thiaj li tsis qaug tsheb. Cov no qab zib thiab lawv kuj muaj ntsis xyaw thiab. ส้มบ่หรือว่าหวานก็ ส้มหวาน ส้มนี่หวานหลายกว่า Pas nab peb mus noj qhaub piaj tso peb twb tsis tau noj, tab sis coj ob peb tug tuaj ces lawv sab sab thiab nkag qaub ces kuv thiaj li, wb thiaj los yuav ob lub txiv no rau lawv noj, rau qhov maj no wb kom lawv nrog wb tuaj ces yuav laib liab lawv na. Kom tus txiv laus tiag, nws yog, nws thab has yom, tas luaj yom. Tuaj thiaj tau luag thiab. Yog tas luaj ces tuaj ces ib nyuag tau luag thiab tsis tshua ntshai. Ces thiaj kom tus txiv laus, ib tug txiv laus, ob tug txiv laus no coj peb tuaj. Ib tug yog tas luaj ces coj tuaj ces yog muaj dab tsi los thiaj li yooj yim dua no na. Cov ko maj phaub, mov maj phaub, mov kab thib. Koj puas xaij nab kob? Tus cov nab vam koj puas qab? Cov laus ces cov laus ntim hauv hnab tas li xwb na. Leej twg los yuav khoom tshiab no cov laus yuav khoom noj ces cov laus ntsaws hauv hnab xwb. Luag tsis noj li, nqa mus cia. Tsis noj ib pliag lawv ua li nab vam no tsawg, lawv ua li qhaub piaj. Cov no ib tug noj mov qhaub piaj tas mas noj, noj los lawm mas yog koj nquag, iab tsam noj qhaub piaj tsis qab. Tsis iab, yog cov vam xwb. Cov qaub tsis muaj. Thaij dua wb saib yog zoo nkauj luaj li. Ib ob peb, ib ob peb. Lawv muab tev lawv muab ua zoo zoo nkauj yom. Tev no peb noj na. Seb tsam puas pluas xwb cov no. Lawv kuj hais tias qab thiab no, qab zib qaub no. Tam sim no ces lawv peb cov khoom no los na. Koj tsis hnav ces qhia rau koj hais tias koj tsis zoo nkauj. Peb noj fawm na, peb noj fawm nqaij nyuj. Pem toj siab no ces txawm koj yuav xav noj tsi los tsis tau rau qhov lawv muaj fawm qhaub piaj. Nkawd kuv cia xaj fawm nqaij nyuj rau peb sawv daws thiab me ntsis keeb. Koj txiv, koj tsis los noj los? Los lawm, koj tais siav lawm. Koj tais laib os, los noj tsam ib pliag tsis zoo noj los. Los peb noj ua ke pom los koj tsis yog poj niam koj tsis kam nrog peb na, tsam koj tuaj twm los. Poj qab, poj qab. Los noj fawm na, pem no ces lawv yeej tsis muaj tsi los pem niag rooj pem no ces yam hais tsuav fawm pob piaj tej no xwb. Yog tias leej twg tuaj leej twg xav noj nqaij qab ub no ces ntim lawv tsev tuaj na. Yog tuaj txog pem no ces ib yog fawm pob piaj yam no xwb. Ces kuv hnub zoo yuav los noj su, coj kuv me peb los noj su ib pliag no tso peb mam li mus saum roob na. Noj fawm tau peb no ces lam noj thiab, yeej qab yam nkaus. Peb noj fawm na. Noj fawm tas li xwb. Peb noj su tag ces peb rov qab npaj mus dua lauj. Pais me, pais nce tsheb, peb yuav pais saum pob tsuas lawm npaj no na. Rov qab mus dua lauj. Yog sov kawg li. Lub pob tsuas siab siab saum no. Tsis yog pob tsuas, nyob sab xis, sab xis pem no. Sab xis pem no. Peb nce kiag ntawm tsev, ua kuv yog na, nce kiag ntawm tsev kev nkhaus no rau saud na, peb mus saum pob tsuas no. No saud los? Nce kiag kuv yog, nce kiag tsev no rau saud no. Tsis muaj neeg nce los ho, nim no tsis muaj neeg mus, peb mus os. Pais na, coj peb mus saib sab nraum no seb ho zoo li cas. Kuv hnub zoo ces npaj npaj tau li no xwb. Mus qhov no rau saud ntag na, lub pob tsuas saum no yog lub peb yuav mus nce.